Andirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Tapanga ni like, share video hii komanso osayiwala kupanga subscribe pano pa Lahiri KTV. Utanga wanga uli loud and clear lero lino. Andi cholinga changa ndikulitsegula maso dziko kuti lidziwe. Ani mmawa uno ndifuna ndiyankhe pa chimene wayankhula Chair wa Malawi Electoral Commission pamene amakhudza kwambiri siku la chisankho kuti Malawi tidzavota bwanji. Ndifuna mundimvetsetse pamenepa fa anthu ena chifukwa chosamvesesa ayamba kumawombera m'manja za uchitsiru, ayamba kumawombera m'manja mfiti, ayamba kumawombera m'manja msadziwa. So ine ngati game changer ndabwera pano kuti ndikuseguleni maso maka kwa Malawi ochuluka amene simudziwa. Ndinene chonchi kunena kuti choyambirira chenicheni nzika ya dziko lino izidziwe payoka kuti mwinake wachisankho chimene chikubwerachi ndiweyo. Nzika ya dziko izindikire kunena kuti no, popanda yeyo palibe meki. Andi ndinene chonchi kunena kuti popanda zipani palibe zisankho. Ndifuna mundimvetsetse bwinobwino. Andi tikubweresa zisankho izi chifukwa choti kuli zipani zochuluka mdziko lino. Andi chipani china chilichonse chili ni mphamvu za kupereka maganizo ache molingana ndi mmene zinthu akudzionera. Andi molingana ndi malamulo amanena kuti majority rules, kapena kuti gulu la mbiri limene ikugwirizana chinthu chimodzi chimenecho ndi chimene chimasatidwa ndi kugwiritsidwa ntchito. Kunena kwina president kuti akhale president amayenera kusankhidwa ndi majority ya anthu ku dzikolo, kapena amayenera kupitirira wina aliyense mavoti ache kunena kuti munthu uyo ayenerezedwe kukhala president. Nawo ziganizo zopangidwa ku dziko, kapena ziganizo zopangidwa pa masankho, ziganizo zoyendesera masankho sizimachokera manja mwa chair kapena commission ya meki yokha, kapena kuti sizimachokera manja mwawo chifukwa chisankho sichawo. Iwaja mangoyenerezedwa kuti akhale pamene paja atiyendesere zisankho. Ndibwereze mwinake wachisankho, mwinake okasankha, mwinake wa meki ndiye Malawi. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kuna kuti Mai Annabel Ntalimanja pamodzi ndi meki yawo, kapena kuti pamodzi ndi commission yawo, ilibe mphamvu zokachita zinthu paokha pofuna kukondweresa munthu mmodzi, kapena pofuna kukondweresa chipani chimodzi. Mai Annabel Ntalimanja alibe mphamvu zowapangira Amalawi chimene sakufuna kuti chichitike. Mai Annabel Ntalimanja ali pamene paja ngati munthu ongotumidwa kuti ukatigwirire ntchito. So mmene ntchito ingayendere ndi mmene ingachitiridwire ntchito ija eni ake ompasa zofunika kuti zichitike ndife. Mwachitsanzo kuti iye ujagwire ntchito yopambana amatenga misonkho yathu, ndalama za ife Amalawi. Akuyenekanso kusatira china chilichonse molingana ndi chimene ife nzika za dziko tikufuna kuti zisankho zathu zikhale. Kamunimvetsetsa Amalawi. Now I just want to respond pa message imene Mai Ntalimanja atulutsa kuyimirira meki iwonso ngati mkulu wa meki, kunena kuti zisankho zimene zikubwera pa 16 pano tale senta ina iliyonse zisankho zizawerengedwa pamanja, ndipo kumaliza kuwerengera zosatira za kuwerengaku zizalembedwa kapena zizakhomedwa pakoma kuti nzika ina iliyonse imene yavota pa senta imene yoyo aone kuti izi ndi zimene zayendera pakwathu pano. Mundimvetsetse bwinobwino. Koma chimene chisi chimene Amalawi timadikirira kuti no meki iyankhule kapena itiuze, because zoti chisankho chathu tsiku lokavota zizawerengedwa Amalawi tikudziwa, zoti no zizakhomedwa Amalawi tikudziwa. Koma no chimene Amalawi mungadziwa kuti kuseri kukuli upo, kuseri kukuli umbanda, kuseri kuchitika chinthu zoyipa zonyasa, nchonena kuti Mai Annabel Ntalimanja sanabwere poyera kutiuza kuti si mathematic imene majority ya dziko lino ikudana nayo tayichotsa sizagwira ntchito. Right? Munimvetsetse amene mwasatira bwino mu speech yawo Mai Annabel Ntalimanja sanavomereze cholinga cha ife Malawi kunena kuti no si mathematic machine
imene ili ni mavuto, imene yapereka mavuto, imene yabweresa nkhondo maiko ambiri pa dziko lapansi, ifenso ngati nzika za dziko ainaka mavuto amene akubwerawa sitikuchifuna chida chimenechi. Sanayankhule kuti ndachichosapo, kusonyeza kukula mtima, kusonyeza kuzimva, kusonyeza kunena kuti chinthuchi ndi chenicheni chida chotaberere zisankho, kusonyeza kuti chimenechi ndi last plan imene ali nayo yonena kuti azabere zisankho. Ndimafuna ndi yankhule momveka bwino. Chachiwiri, mayi Annabel Ntalimanja mkuyankhula kwawo sanayankhule kunena kuti tavomereza kuti zipani kapena kuti no dziko litipase ma independent auditors abwere azapange check system yathu. Sanavomere zimenezi. Funso nkumanena kuti chiri mu system chimene chubisidwa chinchani. Remember, anayankhula dziko lonse likumva kunena kuti system yawo sangalole kuti wina aliyense abwere azapange check system. Ndimafuna ndikubwezereni pambuyo pang'ono. Justice Chifundo Kachare mu 2020 analola system yameke nkupangidwa ndi zipani zonse check ndikuvomereza nakuti zili bwino tipitire ndi zisankho. Munthu wachilungamo, munthu osafuna kunena kuti anthu akhale ndi choyankhula. Lero lino system yomweyo wina kuna kuti singapangidwe audit. Funso nkumanena kuti chimene akukanira kuti isapangidwe audit ndi chani. Munimvesesa kaya Malawi. Chimene mayi Annabel Ntalimanja akukakamira si mathematic machine osaliuza dziko kuti tachosa chimenechi ndi chani. 1. Chimene akunena kuti sindifuna kuti ndisechedwe, sindifuna kuti ndionedwe mu office yanga kuti ndasungamo chani, sindifuna kuti no zimene tingachiyendesere chisankho cha anthu muziwe. Funso nkumanena kuti no chisankhocho nchambu yake, chisankhocho nchakwawo, chisankhocho nchachipani chimodzi chimene yakuchokera kapena nchisankho cha Malawi. Now ma ainake achisankho chimene chipasogolova pali zipani. Azipani wakunena kuti ife tifuna tisimikize tidziwe kuti system ya ino anthu amene takusankhani takuvomerezani kuti mutiyendesere chisankho chanu muli chani. Atisakufuna nkumanena kuti chisankho chimenechi chili cholongosoka kapena chabwino kapena chavotedwa kale. Ndifuna kuti muzindimvesesa Malawi. Now ndimafuna ndiyankhule chonchi chanambala 3. Dziko la Malawi zipani zosusa boma zinagwirizana zonse kunena kuti system yathu ipangidwe check. Ifeyo tikukayikira kuti mayi uyu ndi gulu lake ayikamo zinthu kunena kwina amayi wafuna ubera zisankho. And amayi akuti ine ndili bwino koma ubwino wawo akukana kuti ino anthu aone mkati. Mundipesesa muno bwino la Malawi. Now ndifa ziko tikuyima kunena kuti ngati mayi awo akukana kunena kuti sindikufuna kuti muone mkatimu, yeti anthu ofuna kuti aone mkatimu ndi ainaka chisankhocho ndiye kuti mayi afuna kubera zisankho. Remember kumene kuchokera mayi, remember banja imene kuchokera mayi, remember chipani imene kuchokera mayi. Muzifunsa Malawi kuti titakhala chete tionesa unzika, tionesa ngati ainwaka chisankho. Number 3, dziko la Malawi from nthawi ya Bakiri Muluzi kuzafika nthawi ya Professor Peter Mutharika takhala tikuonapo ma private auditors ochokera maiko akunja movomerezana zipani kuti zisankho zathu tikufuna zipangidwe audit ndi anthu ochokera maiko akunja, ma observers. Takhala tikuona anthu ambirimbiri akuyendesa zisankho kuyang'anira kuvomereza kusayinirana kuti mmene taonera pano zisankho zizayenda bwino. And anthu omwewo akhala kupita maiko ena nkukakana kuti zisankho zifestisayinira sizinaende bwino. Kuno ku Malawi mayi Annabel Ntalimanja ndi commission yawo ikukana nakuti sitifuna kuti zisankho zathuzi zikhayenda otiyang'anira. Zisankho zache zakuti zimene zinachitika popanda ma auditors. Ndifuna Malawi zimenezi ndi mfundo zikulu zimene ngati ziko tikuyeneka kuti tiziunikire ndipo tisakhale chete. Chimene akukanira ma auditors ndi chani. Ana Malawi muzifunsafunso kunena kuti no atayankhula kuti zisankho zizawerengedwa pa polling station pomwepo, zizakhomedwa pomwepo, sanayankhule kuti zizachoka bwanji pamalopo kafika ku National Talent Center. Ndimafuna ndiyankhulechi kuchoka kwa pamalo panupo pamene muzavoterepo ndi pamene afuna kuzanyamula zosatirazi ndi kuzika mu mathematic machine zisika sintazi manambala ndi kumayika manambala pa munthu mmodzi chakwera kuna kuti zisankho zisokonekere. Now ife Malawi tingofuna chinthu chimodzi kapena zitatu.
choyambirira mayi Annabel abwerenso azanene kuti no zisankho zimukazavota mutaziwa kuti pa polling station yanu yowawina ni ndani zizatengedwa pomwepo pamanja pomwepo ndi magalimoto ma auditors ajali pomwepo ma monitors ajali pomwepo nkukasiya ku National Talent Center kani yata ziwerengedwe pamanja 1 2 3 4 20 100 tamaliza tilemberane tisainirane zikomo pozitenga sitifunanso ziyende mashini sitikufuna chachiwiri tifuna kuti system yawo yonse itsekedwe kutera kuti nkwani system ya anthu amene waili bwanji ndipo zipani zonse za opposition zivomereze za chimenechi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi komalizira kuti Amalawi ngati izi sizi kuchitika, we are more than ready kukesa mwazi. Mawu amene ananena president wa dziko lino ali ku opposition, ali leader of opposition, Dr. Chakwera ananena kuti no ngati ine sindikhala pa mpando ngati zisankho ziyende mwena kwedwake ndizakesa mwazi. So this time around tifuna tione ndi mwazi uja ngati za uchichiru ngati isi zipitirire, because mwazi otauona kala abale athu akufa pa ndege, abale athu akufa mosadziwika bwino, abale athu akukapidwa mwazi kuyenda waonedwa. Koma this time around we are more than ready for that mwazi again, right? Ndimafuna ndiluze dziko la Malawi kuti mantha samapindula, mantha samapulumutsa, mantha saombola. Muwerenge Bible history muone kuti from day one kodi Mulungu akafuna kuombola anthu aje chimachitika nchani. Please Malawi, fear not. Kaya mnivesesa kaya. So uthenga wanga wa lero ndionena kuti mayi Annabel Talibanja chairman mubwere mwaucha Malawi kuti systematic takumvera naye nakazi sanko amene mukutidiyesa, amene mukutilipira, amene somuza vota kuti sitikuzagwisa ntchito. One. Chachiwiri avomereze zipani za opposition kunena kuti onse Malawi kuphatikiza ma auditors a private osati ma civil servant abwera aone chimene chili msystem chimene mayi Annabel Talibanja kuti kakamira kuti singaonedwe chionedwe. Chachitatu tifuna ife ngati nzika za dziko chisankho chathu chizaende pamanja, ndipo pamanja apo padzakhale onse oyendera ma auditors apadera kapena ma independent auditors, ma monitors azipani zonse zimene zikukhuzidwa ndi chisankho chimenechi kutenga zosatirazo kukweza galimoto ndikukasiya ku National Talent Center. That is failing that ife Malawi ngati dziko limene lituliocha moto sopana lidunkamphira dziko fafutikhala chete sitivomereza za uchitsiru. Ndimafuna ditero a Malawi kuti ma demonstration akuphikidwa, ndipo kuyambira mapeto a mwezi uno Amalawi dziko lino mukamva kuti tikupita kwakuti osabwerera mbuyo, tili kwakuti osabwerera mbuyo, tili dziko lonse osabwerera mbuyo, kufikirana meki yathu ipange respect chisankho cha ife aidwake azisankho zikubwerazi. Ife ngati ma beneficiary azisankho zimenezi, we say no to smart machine. Tikunena kuna kuti tifuna a system ya meki ipangidwe check ndi ma auditors. Tufuna zisankho zathu zizakhale zapamanja ndipo zizayende mosogozedwa ndi ma monitors azipani zonse komanso ma auditors kuvomereza chimodzi, right? Pomalizira ndimafuna ndiyankhule chochi, Malawi ndi wathu and Malawi sitikhala chete. Ndimafuna ntero kunena kuti ife ngati nzika za dziko sitikhala chete, sitivomera, sitilola kunena kuti zisankho zathu zizayende munjira ya chizungu imene ikutchulidwa kuti systematic. Sitizavomera, sitivomera kuti zisankho zathu zikhale zopanda ma auditors, sitivomera kuti system ya MEC ikhale yobisidwa chifukwa chimene chili menemo ndiye utamkaliwo, ndiye kumako, ndiye ufitiwo, ndiye usaviwo, sitivomera zimenezi. Ndimafuna ntero kuti Amalawi tigwirane manja, Amalawi tiyendere limodzi, Amalawi tisaope, Amalawi titeteze demokrasi yathu. Ndimalize ndi pamenepo. Ambuye akudaliseni, Mulungu akuchitireni zokoma. Ziko mwafika pa programu yathu pano pa Lahiri TV, tipangeni like komanso subscribe kwa alendo nonse, komanso musaiwale kupanga share kuti anthu enaso uthengawo wafikire. Ifa Lahiri TV timakupasirani ma programu osiyanasiyana pofuna kukudziwitsani chilungamo ndi mmene dziko lathu lino la Malawi likuyendera.
Lahiri KTV, mbambande TV yanu yapamwamba.